Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Min jari me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala bisa kita si travel sa miyaan ngurung kita pengajian si pung tinaite supaya sa miyaan gailepas yene waktuhin. Ku itu tu puas amban kapamujite si alin Allah subhanahu wa ta'ala sarta kapanalawat si junjungan te Muhammad sallallahu alaihi wasallam tia sa miyaan hinabusi airport balik sa miyaan hapriyat sumagawa tigilan pangagad-ngagadan yene ari planuhin isag walumyaan pe sa miyaan flightin ngurung kita pengajian si tenged pagpahali amban hinang bid'ah daran ini tasabut wete bang ine makna bid'ahin me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala kapandakan nen hinang bid'ahin yene hinang pinatamba si agama ga tahinang sa miyaan we panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk me kasahabatan ne yene hinang ga pangandaakan me sara agama Islam hinang baaho itu en tenged si agama hadja pegge hek kamanamal hinang baaho atau hek kamanamal baaho sumagawa bangga niya koneksyon ne si pag-ibadat tuju Allah subhanahu wa ta'ala ibtidaan yene asal-asal nen duma ini ibadat gay makaine kuwe me sa miyaan me cellphone me jeep me ariplano iyan amban me baahu iyan me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala demikian bang kemon yene itlak te makna yene bid'ahin makna nen bang si bahasa si luga kemon hinang baahu sampai kita ini bid'ah kita pegge wey gak kita niya si zaman Rasulullahin bang asal iyan pagbisara dukhe kamanamal ta kita te sa miyaan bisara me kasinduehan mian me magdadakwah kamali manamal pagpaham de yene bid'ahin me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala tanda panuhut de yene me kaulamaan enganjari kasinduehan amban me hinang bid'ah pinayaman we de hinang hap atawa isab tanda sa miyaan panuhut de hawa nafsu de ini nen sa miyaan mapaatagin si zaman ku itu me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala kita nalasay kita sa miyaan diki-diki amban me kadilikawan si tenged hinang bid'ah ini nen me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Pain panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam si hadis riwayat Imam Bukhari duk Imam Muslim painne la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Gay pa inni sampurna pain panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam yene pagkahagad dambuwa amban ka amin maananin gay sampurna tabilang kita amban magkahagad sumakawa gay sampurna maananin bang niya 100% may 30% do may 30% do may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala amban iliin pain panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam gay sampurna in pagkahagad bin atawa in sa miyaan pagsabenal bi yene pag-iman bi dilem pangatian bin sa ingge pa in panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam subay ku kalasahan ne amban amma ne manusiain amban me tabiasin manusia me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala malasa si matatuen amban iliin pa in panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam gay sampurna in pag-iman dambuwa manusiain sa ingge sa miyaan kalasahan ne ku amban dambuwa matatuin wawaladihi duk sa miyaan anak ne wan nasi ajma'in dukemon ne manusia maananin subay pinalabi yene lasa si panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam subay pinalabi yene bisara panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam amban kemon katibayuan tu deta bulak dunya ninen may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala sa ingge tasampurna wete pag lasahin atawakan panuhut ti iyahin silabeyan bisarane silabeyan sa miyaan
Yan mehinang sahabah taeddo we di amban panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang upama manusiain lagi isitangid pag-ibadat ngahinang yan parkala sa miyaan gatahinang we panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk may kasahabatan ni duk sadili pe sa miyaan ubos in iye magpain pa ni kalasahan ko panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam gay bennal iliin ga bennal kwe me kasinduhan painde in palingan sa miyaan ulama sin Saudi Arabia kwe kami may ngadji ito sa miyaan pinangadjian kami madhab Imam Ahmad in kami ko painde gay kami malasa si panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagigay kami magmaulud pagigay gay ko sinabot kami sa sabutan panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito en puting de may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Tanda na yung paglasahin, dumain sila bayan pagmaulod. Lasa si panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila bayan sunnat ni, panuhut te iye. Bang ine sa miyaan, inehin, pangandaakan nin. Kuwe may upama magpataha bongot, magpapandak sawal bang lilahin, sibigay ngabot si buku-buku, atawa pariyata amban buku-buku, maglisin-lisin impen, mian, hininang kemon kasunat-sunatan nin ininan ambad me lasa si panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam dambuwa pe amban answer si siye palengan sin Hanabila in pagsalawat si sambahayang yene Allahumma salli ala Muhammadin dambuwa ay amban ine mian bang si Hanabila rukun kasinduhan sa miyaan si madhab me kalasahan si agama Allah ta'ala hinangwe de sunnat maananin in madhab sin Hanabila duk yan painte palengan sin mi ulama Saudi Arabia ito ay namban me mian kamal mian painte kompleto mian painte pangalasade si panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam amban ilien mula-mulanin pagti kita magsasang duk yan bulan inalenan we de Rabiul Awwal bulan Maulud painde ito en bang sisar agama Islam ga niya pagi bangkyo maggasto si bulan Maulud mian niat nun sa mian iyan pamahadjen o panganak panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk sadili pe amban mi ibadat tinangnugan niya gunane gay kyo magpahala pagi uwe ay in ibadatin tinayma iti si atas duwe parkala sibay ikhlas karna Allah ta'ala ikaduwe al-mutaba'ah sibay sa mian ini tuhod si pamando panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuhod si kakahinang ni okay, ikhlas kayo mian painte mag-ibadat, ikhlas kayo sa mian maggasto, ikhlas kayo sa mian ini mian magpakan-pakan, sumagawaanin bisan kayo ikhlas ga sa mian tumuon sila bayan panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam amban ilien gay tinayma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pain Allah subhanahu wa ta'ala si suratu Al-Imran Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Pain Allah subhanahu wa ta'ala naan si ininan may kalasahan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Bisarahun si siya o Muhammad bangkanian bin malasa si Allah subhanahu wa ta'ala magkahagad si Allah subhanahu wa ta'ala fattabi'uni tuhutun biko sino tinuhutin panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinuhot pangandaakan nin, tinuhot sa miyaan sunnat nin, dumain kita maghinang, iyene mian hinang kakahinang luwas amban pamando panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ininin may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala, ngagad kam dadali, edo puraw charger kun tiyan nit lobat, continue telo. Tegilan gitek ka sa miyaan, iyene plightin, okay? Atau gipe ano orasin. Continue telo hindi power bangin pain anuhin power bank enggak taano istan kamerahin peke si airport kita okay nih charger nih
Sa iliin kantang nin may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Pain Allah ta'ala bisarahun si o Muhammad bangkanian bin malasa si Allah ta'ala fattabi'uni tuhutun biku. Pain panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pain Allah ta'ala. Yan ay maananin. Dinaak tinuhot panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam si pangandaakan nin. Sila biyan pag-ibadat. Bang sa inggi pinasampay ini agama Islam ininin. Pamanong bibe? Bang asal kanian iyan ay magmaulud ininin. Iyan ay maggasto kayo sa miyaan niyat nun pamahadjeno si waktu panganak panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini lasabakuna ilay dehelu se nga hinang ne pegi we panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga niya ambad may hinang diki-diki pakaiduan te asi Allah subhanahu wa ta'ala malain kan tapasampay we ne kama sayatina ba'da qalilin biidhnillah subhanahu wa ta'ala عند ذكر قول الإمام مالك رحمه الله تعالى إمام dari الهجرة كويدو ميان باينت sabut teru pasong-song mian bisara Imam Malik rahimahullahu ta'ala sitingid ininen yan sa mian al-ibtida' fi din yan ngahinang baaho si agama biidhnillah subhanahu wa ta'ala naan si ininen subay kita muqayyad maananin pataman si bakas sininang panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukte kasahabatan ne puas billu may kalasahan si agama Allah ta'ala ga niya pagihik ka manamalan mian painte hininang may bangsate dumain pangandaakan magkasusihan urungan tikam sampol bang payaman mo si may kakitab-kitaban lagi si may mian painte kitab faraid kitabul janaiz pasalan sa mian ine iyan paghatol aamate bang niyamate may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala ga tabit tabnaan si ininen may pagjamuhin upama sa amiyaan may magpakan-pakanin tabettarin sa amiyaan subay mapatikkahin mangurong kinakanin si katikkahan mo sibahin sumagawa nin bang niya kamatayan si kite magsusi bang makapagjamu paano ba iye sa amiyaan inehin pinagkasusihanin hinang dumain pangandaakanin bu pangandaakanin sa amiyaan dinak binahagi altain duk sa amiyaan binayran utangin bang taga-utang itu en may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala duk pangandaakan sa miyaan si me yene mian painte warithin yene makaedto sin altain bang upama malasa si magsadak kasi karena sa miyaan ini mian padapang amatain sumagawa pagsadakahin tudo may pinalabay pagjamu pagge we mian ininen ga tahinang sa miyaan we me yene madumehen lu amban kitehin may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala piedo be iman te ininen Iman Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu bisan petinimbang kemon iman adun niya ininen kemon gay makaato si iman ne ubustik ka kita sa miyaan amban me mian hinang dumain pangandaakan wa Allah subhanahu wa ta'ala magpain kita ininen ibadat itu en makamula si kita may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala pada Allah subhanahu wa ta'ala bangsa miyaan tuhut bi panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalasahan kam Allah ta'ala kalasahan ni kam yuhibbukumullah kalasahan kam Allah subhanahu wa ta'ala itu ang resultanin wa yaghfir lakum dhunubakum duk ampun ne yene pardusihan bin maananin naan si ininen bang kita nuhut pangandaakan panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam la nabtadi'u fid din gay kita sa miyaan ngahinang yene parkala bid'a si agama ini resultanin pada Allah Ta'ala yuhibbukumullah kinalasahan kami Allah Subhanahu wa Ta'ala thaniyan wa yaghfir lakum inampun kamu Allah Subhanahu wa Ta'ala hininin do pali-hali hadja kayo tuhut no sa miyaan inihin pagandaakan Rasulullahin ubus sa miyaan ini inampun wa Allah Ta'ala pardusihan nun kinalasahan pikiw Allah Subhanahu wa Ta'ala pada Allah Ta'ala wallahu ghafurur rahim Allah Ta'ala sangat ngampun duk malasa ini nin may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala subay te hati we tebi supaya sa miyaan in pag-ibadat tenbi in paggastutin bi katikkahan tebi si ilaw qiyamah katikkahan tebi sa miyaan si ilaw qiyamah tasabut si dambu'a hadith amban si Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba ihmarrat aynahu wa ala sawtuhu Pain si Jabir radhiyallahu ta'ala anhu hadis ini nen tariwayat tu Imam Muslim kanian pain ni Rasulullahin ida khatabah bang pain nga hutba mangurong sa miyaan yan pangadjian ihmarrat ayna payat mi anak matanin
Tasabut ini nen si Sahih Muslim. Wa ala sautuhu duk basag sa miyaan ini nen swalanin. Itu en bisara panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wastadda ghadabuhu duk sa miyaan ini makalando amanin panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta ka'annahu munziru jaishin yaqulu sabbahakum wa massakum. Sampai pa inne kwe kahantang ye magnasihat si me sundalo. Si me sundalo sa miyaan song si pagbonoan pa inne. Pahali kaam atawakan sa miyaan paistidi kaam yu netik kakalabanin. Yu netik kakuntarahin. Sa iyan kahantang panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallamin bang manuan ummat ni waktulay. Amban me sipat ni sa miyaan bang manuan umat ni sa pinahali ni manamalan. Ni adu sab sa miyaan si me sa di waktu lamma sa miyaan bang sa ingge pamanunin. Sumagawa si tingit ininen naan si ininen peyat me anak matanin. Basag me suwalanin. Magpain ni pain ni pahali kaam kwe kahantang iye mano si me sundalo atawakan ngurung lecture si me sundalo paistidi kaam sa miyaan iyo ni kuntarabin. Pain mian Jabir bin Abdullah sampai pain ni misara panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ba'd fa inna khairal hadithi kitabullah. Pinakahap pa inne iyene sa mian bisara Allah subhanahu wa ta'ala. Ine bisara Allah subhanahu wa ta'ala hin si tingid ininen kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Itu naman may bisara Allah subhanahu wa ta'ala. Ubus eddo no pe bisara sa mian si pulanin bisara di si sa mian di si anuhin amban bisara Allah subhanahu wa ta'ala tarang ni bisara Allah subhanahu wa ta'ala hin may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Suway kita bisa miyaan pahalli, suway kita bisa miyaan nuhut pinturo agamaten bi. Suway kita binuhut pinturo agamate bi, pegge we itu en naan do sa idin kasanyangan ten bi. Pan Allah subhanahu wa ta'ala inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Yero sa miyaan agama tinaymain bang si Allah ta'ala yan agama Islam. Wa may yabtaghi ghayra al-Islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sine-sine sa miyaan iyan miha agama pesadili. Miha agama pesadili. Sadili amban agama Islamin atawakan Islam ininen mian lamu dia sa miaan amban me ine lugi pagtaabot si Allah kiyama gay tinayma wa Allah subhanahu wa ta'ala si iye kakahinangnan me kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amban me pinakahap to panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu naman may pinakahap. Gani الطيران نسمع تطلع رحلتها رقم 16 والمتجهة بمشيئة الله إلى الرياض. نرجو من المسافرين حاملين بطاقة صعود زون 1 منطقة إيلاس رقم 1 التوجه إلى بوابة صعود رقم 9 استعدادا للسفر. تكتب لي رسالة انك حاولت لانه ما تجي من حد واحد. Ana niya nawag gue bisa film yang atu nawag. Niya nawag yan. Hakat kami paman ko daw bang ini ano ko to. الرحلة يا طيب كم ساعة عندك؟ 7:30. أنا 8:30. خلاص. إيه أظن النداء هذا. لا مو. إيه خلاص. واصل هذا. Okay, continue temi kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala ini lecture temian. Okay. Sampai sa miyaan bisara panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iyan pinakahap to panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niya peke pinakahap to ang banto panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga niya may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Amban ilien urungan tikam sampol. Hek kamanamalan tao makaubos sa miyaan may course ine ni si medicine, si sa miyaan bayuan. Sumagawaan atap kala gala isisi agama Islamin talase amban ine amban kasanyangan elew dunya sampai sa elew akhirat. Pain Allah subhanahu wa ta'ala.
Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Pada Allah Subhanahu wa taala yan may siya pa ini magkahagad walam yalbisu imanahum dugga sagitan de pagkahagad din yan ay pagsakuto si Allah Subhanahu wa taala maananin dialem mian ka Islam se hap sa mian pag-ibadat din dialem tauhid se ulaika lahumul amnu siya na yan magkasanyanganin. Qala al-ulama al-amnu yakunu fi dunya wal akhirah. Kasanyanganin si elew dunya duk si elew akhirat. Amban iliin naan do si ininen taydo te kasanyanganin may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa taala bang kita kani anten dialem agama Islam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha. Pinakasamyaan laat ni parkala yene parkala baahu si agama. Parkala baahu si agama wa kullu bid'atin dalalah kemun hinang baahu sa miyaan dalalah lepas kita maananin iyan hinangtin gay sa miyaan ta provechote gay ta pa mian ta iddote iyan kahapan baka sininangtin pagtaabot siya kiyama may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa ta'ala amban iliin ganiya kasanyangan sa dili amban panuhutte sesa panghutte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngadji kita bi hati te bi sa miyaan bang ine yene mian agamatin bi may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa taala duk kita bigay magsuse magdulang sa miyaan bang may sa miyaan magnasihat lay si bulan maulud bang payaman no gaypi niya problema ni sumagawa pigi problemahin naan si ininen niya sa miyaan paghinang den amban me inikhtisas we de tinartanto we de sa miyaan iyene me pagdulang-dulangin iyene sa miyaan inalinan bewe de iyene anu ininen mian painte in pag-ibadatin naan si ininen labi harga labi sa miyaan harga me kalasahan si agama Allah Subhanahu wa taala in parkala ininen paggiga niya dalil sa miyaan pinahadja we Allah Subhanahu wa taala pag-ibadatin si bulan ininen natawakaf parehing kite sumbati Allah Subhanahu wa taala kue panumba panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sairi ashabihi duk kue kemon sa miyaan ini sahabat demi kalasahan si agama Allah Subhanahu wa taala. Okay, tasabut sidang buah hadis amban Irbad bin Sariyah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innahu man ya'ish minkum بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة رواه أبو داود والترمذي وغيرهما mian pain panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam naan si ininen wa hadzal hadithu hadithun azim jiddan yani hadis ininen hadis hajj manamalan bangsa mian law akilan nas bangsa tahati we manusia yani hadis ininen may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa taala pain Rasulullahin sabennal painne bang painne sine painne ellum puas amban ako maananin tasaut ni iyene mian jaman kahinapusan aman panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau puas amban panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasayara ikhtilafan katsira takitene ti ediene sa miyaan pagsulang me manusiain niya ni gay magtuhut akal niya ni sa miyaan hinang parkala hininang wede mian dumain sa miyaan pangandaakan agama paindam buain ininen agama paindam buain ininen inaka sa miyaan we ustad anu atawakan sheikh si anu ituin pain panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini din aksikitehin fa alaikum bisunnati ini mi andin aksikitehin kaputanon bi pain panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnat kun hatihun bi pain ne bang ine sa mian pamano ko kaamin wa sunnatil khulafa'i ar-rasyidin al-mahdiyyin duk yene sa mian me sunnat al-khulafa' ar-rasyidun yene sa mian sini Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in siya ininen wa'addu 'alaiha bin nawajiz mian bangko kita dinakkineket duk bagaang te supaya kita gay labo supaya kita gay tumala hawa mian yene bis haget bisara panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallamin si tengit ininen may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay, pagi pain panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa iyyakum wa muhdatsatil umur pahali ka ampain ni amban hinang baaho
fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Sabennal pa inne yene hinang baahwiyan si tingid agama iuen sa miyaan bid'ah. Kay mon hinang bid'ah kalipasan. Maananin gay tinayma wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ininen may kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Dana kita bi magsusi bangtek kasamiyaan may bulan mauludin, gay kita bisa miyaan makapagdulang, gay kita bisa miyaan makapag-ine mian makapaglami-lami ka ini mararahin si kita bi ngadji may kalasahan si agama Allahu ta'ala mag-amal illaw sangim sa miyaan kuy pangandaakan sa miyaan wa Allahu subhanahu wa ta'ala sila biyan panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala syakka fi dhalik annana nuhibbu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sitingid dininen sa miyaan kalasahan ti panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumagawanen hubbun nabiy sallallahu alaihi wasallam yan lasati si panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam pataman niya palikkiti si dalil may kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala dakite maghinang sa dili amban yan dumain pangandaakan wi sara agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Tasabbut wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha fa inni makabisara panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fa huwa raddun. Sinesine pa inni nga hinang si agama ininen iene sa miyaan aga mian mabetta die mian pa inni ininen ibadat ininen sa miyaan amban agama bu ga pangandaakan we sara ga tahinang we panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga niya dalil takiteno in par kalaian ibadat fa huwa rad mardud gay tinayma sa miyaan we Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin sidang buat riwayat pa in panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Sinesina do sabpa in maghinang yan hinang dumain amban agama gay tinayma we Allah subhanahu wa ta'ala. Ininen subi pinatinganten bi simitingid ininen pagihek ka mag-claim sa miyaan ini pinain malaat malailay magnasihat do kite. Ini sa miyaan malaat malailay pinain ihadya magsuy-suy pasalan rasul magkakandulang betad te may parkala ininen si pamayam sa miyaan manusia gaylaat pagyahap siyempre hap pihad jamban mea mag mian painte muridul khair inangan-angan we de mabaya siya nga hinanghap sumagawa lam yusibhu gay siya sa miyaan gataid do we de yan ikahapanin maananin bang si agama bisan pe kabayaan no ilien hinanghap pamayam no ilien hinanghap atat kala sa miyaan ga pangandaakan we sara ga ni agunane bisan pe sa miyaan pinangari-ngarihan we de bisarahin magsadak karo kita ito pinain magnasihat do kita pinain si alle maulud sampai pinain gay ni sa miyaan ini gay ni ta iseb tabi kisah rasulullahin pag ilebahan ni pinain bulan mauludin we pag kisah rasulin si bulan maulud ni adja tilawom di ko may magmaulud iyan bang asa katawhan di ke bidabat bang sige ngadji sa miyaan iyan kahantang kisah panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam gahay yeru katawhan din sa miyaan magdulang yeru katawhan din sa miyaan pinain may kaanuhanin migbahu we sa miyaan may kalasahan si agama Allah ta'ala si may tingid ininen pagi may matuulay masiru sab kite miyaan maka waktu te makana pakaliru kite 16 والمتجه بمشيئة الله إلى الرياض. نرجو من السادة المسافرين على هذه الرحلة التوجه إلى بوابة صعود رقم 9 استعدادا للسفر. May I have attention please? This is second call, flight number 16 operating to Riyadh. All passenger traveling this flight, please come to gate number 9A for boarding. Thank you and have a nice flight. Okay. Bawaba 6. Okay, gape bang sa queen. Okay, continue te may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Mian pihad jamban mea amabaya sa mian ngahinang kahapan sumagawa kahapan ilien gay taydo de. Pigi we ga tumawa lagi bang si agama ga tumawa si aturan pangahinang din. Ininen mian painte payamante kahalante ko ituhin may kalasahan si agama Allah ta'ala. Mian si tingid agama kulang ni sa mian awam si tingid agama hek kadusap awam bang payaman no manusyain magpain ko pain kukulang awam pegi panganal no si may manusyain tahati de parkalain ini kew pag aktual gai gay tahati may kalasahan si agama Allah ta'ala payaman no sa mian kulang awam panganal no si may manusyain may kalasahan si agama Allah subhanahu wa ta'ala mian tao pegi we gay pakale si may kaguruhan gay ngadji sa mian
Bang upama sa miyaan dinak ngaji pinain busy kami magtrabaho, way kami pamayambi kami hingay busy, subhanallah wallahi mangadjiin hunit piamban magtrabaho, pigya utek sa miyaan inusalin may kalasahan si agama Allah Ta'ala, hunit sa miyaan magpiha yene mian mga hatibis sarami ulamain piung ko ngadji kyo sa miyaan ellew sangem ningko kyo sa miyaan may 8 oras tigilannen dilem da ellew 6 oras itigilannen hunit manamalan may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala hangkan gaytahin ang reason. Tapi sara wa Imam Malik rahimahullahu ta'ala si tenged ininen pa Imam Malik pakalehon bi mian pa inte law ta'ammalu kalam Imam Malik rahimahullahu ta'ala fi hadhihi al-mas'alah bang hasal pikil bi manamalan payaman bi bisara Imam Malikin si tenged ininen may kalasahan si agama Allah Ta'ala si waktu pinatarrang wene iyene kasabennalan bid'ahin si waktu pinatarrang wene bisara iyene mian Allah Ta'ala sa mian ta salasay tiyan sin tasabut tiyan sinin bisara panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasabut tiyan sinin pa inni man ibtada'a fil islami bid'atan yaraha hasanah faqad za'ama anna Muhammadan khana risalah. Sinesine pa inni nga hinang baaho si agama acceptabi. Sinesine pa inni nga hinang baaho si agama Islam ininin bid'ah baaho yaraha hasanah. Pamayam niyehin hinanghap. Okay, bang payaman no ku ito may hinangin, pamayam diyahin, ga niya magpainin ang laat. Okay? Ga niya magpainin ang laat. Pain Imam Malik rahimahullahu ta'ala faqad za'ama anna Muhammadan khana risalah. Sabennal pain ni tatuhuma wene panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini khana risalah magkhianat si risalah sa mian yene mian pangandaakan mian painte wa Allah Subhanahu wa Ta'ala si iya dinak pinasampay pagyapain Allah Subhanahu wa Ta'ala pa Imam Malik rahimahullahu ta'ala lianna Allah Ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sabenna sa mian pa Imam Malik rahimahullahu ta'ala magpain ni Allah Ta'ala si alaw ininen kompleto ni maananin ga ginik te magkalagihan way nga hinang sa mian hukuman sa dili amban kapamano way Allah Subhanahu wa Ta'ala dug panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga ita kompleto ni si jaman panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga piyamati kompleto ni agamahin ginik yung makasari mian maghinang mian painte hinang baahu may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala ituen mian painte bisara sa mian Imam Malik rahimahullahu ta'ala si tenged ininen. Pa Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu sinesine pa inne mabaya miha nuhut pa inne nuhut yene may bakkas falyastanna biman qad mat sabi pa inne tuhut ne yene may mamatain ne maananin yene may sahaba ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yene mian pa inne hinang ilian pa inne yene may mamatay ilien yene may kasahabatan panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam pain Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu way kitahang kanhut siye painne sabab painne kanu khaira hadhihi al-umma siye painne pinakahap amban ummat ininen pinene sewe Allah Ta'ala nuhut panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinene sewe Allah Ta'ala sa miyaan ini masampay agama ininen puas amban panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa abarraha quluban duk sa miyaan ini siya sa miyaan pinakahap pangatianin pinakalisin sa miyaan pangatianin wa amaqaha ilman duk pinakalalim kataunen mi sahaba wa aqalluha takallufan duk sa miyaan gay si magpalabi amban agama gay si magpasobra amban agama qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam iyan sa miyaan manusia pinene siya Allah Ta'ala nawian panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa naqli dinihi masampay sa miyaan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala patashabbahu bi akhlaqihim ine tuhutun bi seppuhun bi sa miyaan lekaton bi mian painte ineren mian painte adat den sibi ilekkat sa miyaan adat den may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala wa taraiqihim. والأخير لرحلة طيران الناس رحلة رقم 16 والمتجه بمشيئة الله إلى الرياض. 16 الرجاء من حضر ضيوف طيران الناس التوجه للبوابة رقم 9 علم المدرسة يتم إغلاق البوابة بعد دقيقتان من الآن.
May I have attention, please. This is the final call for NASA flight number 7. Dumampi ako. 16 operating to Riyadh. Okay. Please all passenger proceed to gate number 9. Okay. Thank you and have a nice flight. Okay, ubos ni. Mian pa Ibnu Mas'ud sibilik katte pangadatan din. Wataraikahum duksa mian ini. Wataraikihim duksa mian ini. Mian yene may bakas din. Bangsa ingge sa mian. Yene labihan sa mian pag-ibadat de panuhut di agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahum kanu alal hudal mustaqim. Kanian de ilien dialem pandu bentel. May kalasahan si agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Paine naan si ininin. Alaikum bil huda au alaikum bil hadil awal. Sibilik katte sa mian yene pandu panagnaanin. Yene may sahaba. Wa qala ittabi'u wa la tabtadi'u faqad mian pain Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ittabi'u tuhutun bisa mian lekatun di panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk kasahabatan ni mian da ka amsa mian ngahinang mian pain teh hinang bid'ah faqad kufitum mararahin si kita sa mian ini manhut yene bakas din gayni kita makasari magpalabi sa dilipe ambad mehinang ko may pagjamu pagmaulud pag sa miyaan ine pe miyaan pagtujulikul sa miyaan may kalasahan si agama Allah Ta'ala waqad bayyantu hada adunnu bayanan syafian ye pina miyaan pa inte tapat tarang niwe ko ininen daran sa miyaan sampai mararahin sa miyaan sumagawa gay makaine pagpaisebin binalik-balik pagipain Allah Subhanahu wa Ta'ala fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin magpaiseb kam sa miyaan sa benal ipagpaisebian iyan dambu amban makamumpaat si may mu'min may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mian itu en sa mian amban me inete mian kapangurung te pangajian si lew ini nen tah manamalan sumagawa nen pegge tia kite silinganan si travel may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala mura-mura sa mian painte tinambahan atau akan sinugpatan pengajian ini nen hek kamanamalan si tingid bid'ah biidznillah Subhanahu wa Ta'ala betarante sa mian part 2 atau akan pengajian mian painte ikadue biidznillah Subhanahu wa Ta'ala puas amban ilew ahad iyan pegge tekka ini syariat pahalidad dali sa mian umike maspas sa mian ini mag-study pegge mag-test ni sa mian do hek kamanamal pahininang subay pinasubmit dua abi tabangan umbi kami si dua ami kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala ga niya sa mian makatabang kiti amban nian painte ine dua duk sa mian tuyo mako kita taupik si Allah Subhanahu wa Ta'ala mako kita tuyo mian painte bang paing kita inurungan sa mian kabaya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nuntut ilmu duk kita sa mian jumu mian inete masampay gi kita sa mian jumu misara si kasabenalan may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala benalnen si may tingid ininen hikkan pa dito ingi katawaan sa miyaan sa pagitagi ni may kamatatoy hanten magmaulod magjamu magkemon tagi ni sumagawa nen banggay gineesan wete mian hikka manamal imian patag tahinang ini para kala ini pagge mismo ako papu ko mate may kalasahan si agama Allah Ta'ala mismo sa miyaan may dawranganakan may dambu aluma song dumagjamu may kasawsiitan sumagawa pagge gineesan we ko sampay umabot ni parkalain nga mala ni ko paing ko nulay hinangon bi sa miyaan gasaw sa hininang we de ito en banggay kite sa miyaan pabahani banggay kite bahani misara banggay giesante sa miyaan lagi si tagi esten ito en makaiya si Allah Ta'ala ngadji kayo sa miyaan ubos mian mismo dambu aluma anu mismo sa miyaan bu takayano ru sa miyaan pineges ito en makaiya si Allah Subhanahu wa Ta'ala amman ilien bang takitebi sa miyaan may bisara ko ng patek kapangkal mian leman ko si Allah Ta'ala banggay tapagwa ko sa mian kasabin nalanin may kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala ambat ni ngamala mian may manusyain dahad jabang Allah Subhanahu wa Ta'ala ayun bigi tarang do bisa Rasulullahin bangkew miha rida Allah Ta'ala bisan pesa mian ngama manusyain masih pinarida wa Allah Ta'ala sikau manusyain ini nen sa mian bisara panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam amban ilien nian salam dua sikam kemon magmaap kam si may bisarako isa miyaan bisan pandak sa miyaan duk bisan pagsalasain sa miyaan ga tanto mian inete mian paslid manamalan pagiti kita si airport magbidda sa miyaan ningko kyo tanam kyo lagi ngantan kyo sa cellphone sa miyaan duk siluma
sumagawa nin gay makaine masih continue teh. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.